B. B ka, B. B. B, ako na yun. B muna, B. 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 Oh, sige. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Sana nakakalitin mo. Sana nakakalitin mo. Saya. Pengen mo na, pengen. Sabi mo, pengen. Paano ko bibigyan sa'yo? Pengen. Uy, tulis ko so. Gano'n mo na. Wag yan. Grabe mo. Ulit. Hala, nasaan yung dog? Hala, step ka na, step ka na, dali, step. Step. Hala, lizard. Lizard. Yun, lizard. Yan ang matigay, lizard. Uy. Lizard, oh. Yun. Step si Taya, step. Bye-bye ka na, bye-bye. Step na si Taya, step. Step si Taya. Step. Dali, step ka na, step. Uy, step na, oh. Dali, step. Nalaki ng hita, oh. Uy, step. Dali, step na, uy. Nasaan yung cat? Taya. Ayan. Cut. Yun. Isod tayo. Isod. Ano? Isod.